Hola, pequeños exploradores. Hoy viajamos juntos a la selva, la sabana y muchos lugares mágicos, para conocer a 50 animales salvajes increíbles. ¿Están listos para descubrirlos? Vamos a empezar esta gran aventura. Los cuentos de la Abu. Este animalito es un león. ¿Estás listo para deletrear león? Vamos, L-E-O-N. León. Repite conmigo, león. Este animalito es un tigre. ¿Estás listo para deletrear tigre? Vamos. T-I-G-R-E, tigre. Repite conmigo, tigre. Este animalito es un elefante. ¿Estás listo para deletrear elefante? Vamos. E-L-E-F-A-N-T-E. Repite conmigo, elefante. Este animalito es una jirafa. Deletreamos jirafa, J-I-R-A-F-A, jirafa. Repite conmigo, jirafa. Este animalito es un rinoceronte. Deletreamos rinoceronte. R-I-N-O-C-E-R-O-N-T-E, rinoceronte. Repite conmigo, rinoceronte. Este animalito es un hipopótamo. Deletreamos hipopótamo. H-I-P-O-P-O-T-A-M-O. Hipopótamo. Repite conmigo, hipopótamo. Este animalito es una cebra.
Deletreemos cebra. C-E-E-B-R-A. Cebra. Repite conmigo. Cebra. Este animalito es un leopardo. Deletreemos leopardo. L-E-O-P-A-R-D-O. Leopardo. Repite conmigo. Leopardo. Este animalito es un chacal. Deletreemos chacal. C-E-H-A-C-A-L. Chacal. Repite conmigo. Chacal. Amiguitos, no se olviden de suscribirse al canal si les gustan estos videos. Vamos a conocer más de 50 animales de la jungla, uno más asombroso que el otro. Dale like si te divertiste y así no te vas a perder ninguno de los próximos videos. Nos vemos muy pronto con más aventuras salvajes.